Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит адырраҭара «Аԥсуа цәа зху». Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәзеиҭаҳҳәоит асахьаҭыхыҩцәа ахьеиҵарааӡо аҵараиурҭа аҭоурых, иахьатәи аԥсҭазаара, насгьы уаҵәтәи аԥеиԥш. Александр Чачба ихьӡ зху Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа акыр шықәса инеиԥынкылан аҿыханҵеи аскульптуреи, аграфикеи, амаҭәа адизаини рхырхарҭаҿы аҟыбаҩ злоу аҟазацәа ахьырааӡо ҳәынҭқарратә усбарҭоуп. Раԥхьаӡа иара иахьӡын Аҟәатәи асахьаҭыхратә студиа. 1966 шықәса рзын Аԥснытәи АССР асахьаҭыхыҩцәа реидгыла ахантәаҩы Марина Ешба лыбзоурала аҵараиурҭа астатус аҭан. Иахьатәи аамҭа ҳалацәажәозар, ахыбра хар амамкәан аремонт азуп, иаартуп хә-факультетк. Арҵаҩцәа рҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа ируакуп аҵара зҵо аҿар рыбжьара ԥсабарала аҟазара злоу ралԥшаара. 200-ҩык ахьыҟоу ахәыҷқәа, 200-ҩык рхыԥхьаӡара ами, убра иагәылухуеит. Убри аԥшаара иԥсыҽқәоугьы аналашәа ыҟоуп, иаараҳраӡоит, шықәсык игәаҳҭо. Аха шықәсык ала игәоумҭо акагьы ыҟаӡам. Даара игәцароукыр. Урҭ иканаԥсоуп. Егьырҭ иаанхо, ҳара хықәкыс иҳамоу, убырҭ игәцаракны ҳанамыс аҿаԥхьа даара аус рыдулатәуп. Нас ауаҩы аҩныҟа ддәықәуҵарц азыҳәа иҭакԥхықәрами, џьара ак уцәагхазар, издыруада уара дгәазҭоз убри? Нас ахәыҷқәа рыԥсихологиа акалашәа иоуп. Узақәымшәазар убри аартраҿы, абас ҭакԥхықәрала азнеира ауп абраагьы, са сахьынӡа, иҭҵааны иахьынӡасымоу ала. Убри аҟынтә 200-ҩык рахь 10-ҩык аӷәӷәақәа ҟалар, уи даара акраҵанакуеит. Уи ыҟоуп. Аԥсны еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа, шамахамзар аӡәык-ҩыџьак рыда, зегьы абри аҵараиурҭа иалгеит. Уи абиԥара иаҵанакуа зегьы рхы аус адырулон, ишьақәгылеит. Аҟазараҿы ус ауп ишыҟоу. Ауаҩы абаҩхатәра илазар, уи дарцәом, дартәом. Иара ахы аԥшаауеит, аҽеиҿнакаауеит. Ԥшьышықәса ицоит аҵара апроцесс, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рышьҭахь ирыдыркылоит. Араҟа иалго аԥхьаҟа рҵара иацырҵарц азы алшара роуеит иреиҳаӡоу асахьаҭыхратә ҵараиурҭақәа рҿы. Ара хшыҩзышьҭра зырҭо ган рацәала ахәыҷы изыҟаҵара ауп. Актәи асеместр уажә ааигәазны мызкы аԥхьа ихҳмыркәшеи, убра уаа 15-ҩык арҵаҩцәа, шәазхәыци, курс цыԥхьаӡа игәаҭан ианцо реицәажәара. Даара интересуп. Ус еиԥш аицәажәара иахьыҟақәоугьы уиаҟара исыздырам, аиаша басҳәап. Убри аҩыза аҭҵааратә апроцесс цо, аимак-аиҿак. Ари ас изыҟалеи, ари ас изыҟоу, ари ас изыҟоу, хаҭа-хаҭала рыҭҵаараҿы ахәыҷқәа рыгәцаракразы абас анализ, абри аҩыза анализ цо. Уи аҿа ҳнаҭоит аарыхра цәгьахом ҳәа. Иԥнашәоит, иԥаҳшәоит ахәыҷқәа мызкы, ҩымз, хымз рыла иҟарҵаз, изыхьӡаз, изхьымӡаз. Аӡәаӡәала абас абырҵкала икылырхуеит. Иԥсабаратә баҩхатәра шԥаҟоу? Данаауаз дыррас имаз, ара иаҳҭаз, лшарас имоу, доуҳала хырхарҭас ишьҭихуа, аинтеллект ыҟоума, ани ыҟоума, ари ыҟоума, иагума изцу, абарҭ зегьы, зегьы, зегьы ҳасаб рзыруеит. Сынтәа аҿыханҵа афакультет актәи акурс итәоу астудентцәа рхыԥхьаӡара рацәоуп ҳәа азгәеиҭоит арҵаҩы. Дара зегьы аҟыбаҩ рылоуп, рхгьы аус адулара иашьҭоуп. Рызегь рхатәы ҟазшьақәа рымоуп. Рызегь убри аҩнынтә иаарго ирыциз аҟазшьа, убри иахьынӡауала еиқәырханы аус еицаауеит еиԥш абас. Рылеишәа бзиоуп. Ну, зны-зынла амца рҳәоит, аха уи ақәыԥшра иацуп ус. Уи баша фантазиоуп, имцӡам. Ҳара проблемас иҳамоу имаҷуп, асахьаҭыхратә школқәа ыҟаӡам. Араҟа аӡәгьы, шамахада, асахьаҭыхратә школ даламгаӡеит. Аха дара, ишԥашәасҳәара, даара, вот, ҳара аҟыбаҩ злоу аҿар шҳамоу убо. Ԥсабара. Аԥсабарала, анцәа ирылаҵеит, избанзар, вот аҳәара уахьӡаӡом, иаразнак ишьҭырԥаауа. Аха убри аамҭазы, ну, абни рхатәы ԥсабара ирымоу убри еиқәырхатәы. Ани уара аклассикатә, академический ҳәа изышьҭоу аклассикатә азыҳәа иазыҟаҵоит, аха ами дара рхаҭара ирымоу убри аанхароуп. Избанзар, рхаҭара рымамзар исахьаҭыхцәаӡам уаҵәазы. Ишԥаҟаҵатәу нас? Ну, рызегьы арс ари бымбо асахьаҭыхраҿы ас азеиԥш лекциа узаԥхьаӡом. Дасу иареи уареи шәеицәажәалароуп, дасу ихәаԥшлароуп, дасу иҟазшьа шыҟоу убароуп. Ну, убас, убас, нас шәеишьцылоит, шәеинаалоит, нас ҭаацәак реиԥш, нас ишԥашәасҳәари, ҳара абыргцәа ргәыԥ ҳамоуп, убас арҵаҩцәеи ҳареи даара ҳалақәа ҭибахуеит, егьырҭ. Иазгәаҭатәуп аҵара ҳәа арахь иаауа дара рхала ишалырхыз азанааҭ. Урҭ рыбжьара иҟоуп, зынӡа карандашь зымкыц реиԥш, ихәыҷы аахыс иҭыхуазгьы. Ещё в дошкольном возрасте начал рисовать, и вообще мне всегда это было интересно. Я метался то от Айнара, то сюда, практикуясь. Ну, это привело к тому, что я поступил сюда. Ну, а в будущем что, какие у тебя планы? Ну, с этим всё сложнее обстоит немножко. Я то художник-постановщик в театре, то мультипликатор, то есть это слишком большой выбор. Иахьазы аҵараиурҭа аматериал-техникатә база еиӷьзар бзиан ҳәа азгәарҭоит арҵаҩцәа. Насгьы урҭ руалафахәы шьҭыхтәуп, избанзар ауаҩы иааӡара знапы алаку рус инарҭбааны изланарыгӡаша рымазароуп. Иналукааша асахьаҭыхыҩцәа ахәыҷқәа аҵара ддырҵоит ара, урҭ рхыԥхьаӡара рацәаӡам, аха игәцарактәуп рсоциалтә ԥсҭазаара еиӷьханы, ргәы раҳаҭны бзиа ирбо аус иаҿызарц. Насгьы ахатәрақәа рықәрахь инеиуеит, урҭ зыԥсахша аҿар ааӡалатәуп. Аҟазара гәык-ԥсык ала амаҵ азызуша аҿар азгәаҭаны ирымоуп ара, убасгьы ирҭахуп ирырҭо азанааҭқәа рхыԥхьаӡара иацырҵарц. Ауаҩы дԥышәатәуп, ак аниламзар, ари, абас атехникатә станок аҟны аус иур илшоит, амҿы аҟны акерамикаҿ дԥышәатәуп, ана дԥышәатәуп, ара дԥышәатәуп. Иара ара ҳара абаза инеиҵыхны иҟаҳҵар ҳҭахын, уҩыза аҭагылазаашьа ауп, аха ара иҟоуп адгьыл, иҭиуеит ауаҩы, уи ҳҳәоижьҭеи 10 шықәса ҵит, аха аӡәгьы изымгәаӷьит. Ҳаҽырҭбааны абри амилаҭ ҟазара, амҿы, аиха, акыцлых зҳәаз еиԥш абри ахәыҷы даара уажә интеллект дук иманы, сахьаҭыхҩы думхаргьы, дмастерны абри ҵоураны амилаҭ маҭәахәы, иахьӡузеи, ҟазара аганахьала дшьақәгыло, иаргьы уалафахә хәыҷык иоуа. Абас еиԥшгьы азхәыцрақәа рацәаны иҳамоуп. Иҟоуп аҭагылазаашьа, ахаҵгылара ҟалар. Иаҳҳәоижьҭеи акыр ҵуеит. Конституциала, доуҳала, ганрацәала академиа аҩаӡара аҟынӡа иназгаша ауаа ыҟоуп абра арҵаҩцәа. Убри иарбан ганзаалакгьы. Араҟа аҵаратә процесс еихшоуп амшқәа рыла, асахьа, аҿыханҵа, акомпозициа инарываргыланы азеиԥшдыррақәа рырҭоит. Иахьа астудентцәа алекциа дырзаԥхьоит ҳтәылаҿы еицырдыруа асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар. Иажәақәа рыла, даара игәаԥхоит дызҿу аус. В основном у нас в учебном заведении доминируют девочки, да, их немножко у нас больше, чем ребят, мальчишек. Но, слава богу, вот на нашем курсе их двое ребят, оба талантливых, интересных. Девчонки тоже интересные, талантливые. Вот кто-то из них думает о дальнейшем, да, вот уже вот второй курс, второй год, как они занимаются здесь, у кого-то какие-то мысли, какая-то перспектива на потом, кто-то, может быть, будет удовлетворен уже этим образованием, которое получили у нас в стенах нашего училища. Я думаю, что достаточно и этого багажа, чтобы потом из себя представлять какую-то интересную личность, какую-то юного такого художника, да. Ари аԥшьбатәи акурс ауп, сынтәа рҵара хдыркәшоит, 12-ҩык ыҟоуп, иду акурс ҳәа иԥхьаӡоуп, уажәазы иахысуеит карандашьла асахьаҭыхра. Для чего ты отвесом пользуешься, если ты верхнюю и нижнюю точку не смотришь? Вот сюда направь, там же, сперва там. Проследи, по какой части тела проходит, слушай, отвес. И затем здесь же проверь. И старайся складки не видеть. Раз пошла, потом вот икроножная мышца. Ну, опять эти. Вот просто. Здесь ты попытался какую-то, пусть она даже неправильную, форму вытаскивать, а здесь формы нету вообще. Нету формы, объёма нет. Арҵаҩы, асахьаҭыхҩы Леонид Енык иажәақәа рыла, асахьаҭыхратә ҟазара аҩныҵҟа иҵатәу даара ирацәоуп, арҿиаҩы иидыруа рацәазароуп, мчык змоу акы аԥиҵарц азы. Уаанӡа ахәыҷы дшыхәыҷӡоу аус идуларазы асистема ыҟан, уажәазы ашколқәа зегьы рҿы анкьа еиԥш асахьаҭыхра амаҭәар ишақәнагоу изымҩаԥысуам аурокқәа. Астудиақәагьы аус руӡом. Арахь иаауеит жәкласск ианрылгалак, усҟан ауаҩы ԥсихологиала акыр дшьақәгылахьеит, убри аҟнытә арҵаҩы ахәыҷқәа адыррақәа рыҭаразы раԥхьатәи ашьаҿақәа рыла далагоит. Аҵара зҵо зегьы асахьаҭыхыҩцәахаӡом, аха аҟыбаҩ злоу дшыхәыҷӡоу аус идулазар, иаԥхьаҟа дҟазахоит. Ҟазарак злоу дубарц азыҳәан убри амзи избзиоу ҳәап, ашколқәа рҿы астудиақәа ыҟазар, егьи асахьаҭыхратә школақәа ыҟазар, нас ԥыхьа иерархиала ус асовет ҳәынҭқарра аныҟаз игәарҭон заа. Ҳара аҟазара илоу-илымоу ахьгәаҳҭо, жәба далган абра данаауоуп фактически. Хҩык-ԥшьҩык асахьаҭыхыҩцәа. Программа ҳамоуп. Ашәыгақәа, ақьаадқәа машьынак инақәтәаны, абылтәы нҭаҭәаны, ашколқәа инарацәажәо ҳәап, уажәы адиректорцәа инарацәажәаны, абри амш азыҳәан ҳаауеит, ҩба-хԥа сааҭ ахәыҷқәа ҳашәҭа ҳәа, ныҳәак иаҩызоуп ашкол ҳахьнеиуа азыҳәангьы. Убригь ҳаман, аха нас финанстә ыҟамзаара иахҟьаны иҳзеиҿымкаацит. Ари асахьаҭыхратә училище ианаҳҳәогь, нас асахьаҭыхраҵәҟьа иара ажәа ишаҳәо ала асахьаҭыхра мацарадагьы, араҟа афакультетқәа даара ирацәоуп. Анышәаԥшь аус адулара, амҿаус адулара, амҿлыха аҟаҵара, ауарҳалқәа рыҟаҵара, ацәа, ашәҵатәы ацәа, абри адизаин ҳәа изышьҭоу афакультетқәа рацәоуп араҟа. Сара хаҭала сгәаныла, убырҭгьы иҵегьгьы иара аԥсуаа ԥсихологиала, ԥсабарала, амни прикладной ҳәа изҿу иаҳа, нас ҳара аетнографиатә материал уахәаԥшуазаргьы, амузеи аҟынгьы ирацәаӡаны иубоит, аӷьырак убрахь рхы рхазаргьы цәгьаӡам, избанзар, еиҭасҳәоит, уажәы аҿыханҵатә факультети аскульптуреи иаҳҳәап, аҵарадыррагь ԥыҭк, итеориалагьы ԥыҭк идыртәу рацәоуп. Аха амни анапатәра, аремесло ҳәа изышьҭоу, аремесло бзиа, анапатәра, нахьхьынтә абшьҭрала иааҳго, убри аӷьырак ашколқәа изеицәаҳӡар иара ианаалакгьы, ҳара ҳахәаԥшуеит егьырҭ амаҭәарқәа рҟны ахәшьарақәа ирымоу. Даара узеилаҳауа ахәшьарақәа рыманы иааӡом. Уаҳа акагьы ламҵаргьы дсахьаҭыхҩхар ижәдыруеи ҳәан, абыс. Ирзеилкааӡом асахьаҭыхра иаҳагьы ишыцәгьоу, аиуристи, аҭоурыхҭҵааҩи, аекономистцәеи, уи зегьы шьақәгылоуп ҩынтә-ҩба-ԥшьба ҳәан. Иуҵар ауеит ари аҟазара уаҟа ҩынтә-ҩба-ԥшьба анаҩсгьы иара иԥсабарагьы, егьигьы даара иҵаулоу злацәажәара уадаҩхо ган рацәала иҟоуп азы. Ҳара ҳучилишьче аҟны иахьа иагны исыԥхьаӡо ицоит, факультетқәагьы ҳамоуп, аха абаза, техническая база. Нас егьи комплексла ҳазхәыцуазароуп, хәыҷык аԥсшьацәа рацәаҩны Аԥсны имҩахыҵуеит. Акымзаракгьы ҳашьҭахьҟа ҳазхылҵыз акгьы ԥырымҵацызшәа, убри ирсаны иахьа абанҭ Дагестанаа, Китаиртәи рсувенирқәа наҟ ҳнарыгәҭасны убырҭ рҭыԥ ныркылартә иаҳзыҟамҵацит. Изхысҳәаауа, зегьы сахьаҭыхыҩцәаӡом, аха амни анапатәра зеикоуп иара ихгьала ныҟәиго, чакгьы, чакгьы ахәгьы ирҳауа, ибацәеи ибдуцәеи рҟазара, есыҽнытәи ркультуратә ҟазара, хотя бы имырӡыртә еиԥш, убри шьақәирӷәӷәо, убри ҭиҵаауа аҟнынӡа дҳазнагаргьы, уигьы аума аҵанакуеит. Ҳара зны-зынла ус ҟаҳҵалоит, ҟаҳҵа ҳәаратәи аҵара уариурҭақәа аԥшьоу иԥсихологиоуп. Дрыцҳауп, далҳаргап, мшәан, хԥак неиаҳҭап. Ирыцҳау, ижьаны аамҭа зцәугаз иоуп ирыцҳау. Уи дрыцҳауп джьаны, иара итәы џьышьаны ԥшьышықәса ицәугар. Иара ишитәым ианаамҭоу, инаиаҳәаны, иара итәу мҩакгьы дануҵар, убысҟаноуп урҵаҩрагьы ҵакы анаанахәо, иара иԥсҭазаарагьы анышьақәиргыло. Убырҭқәагьы ирызхәыцтәуп. Ишырҳәо еиԥш, аҵара зҵарц зҭаху изын ақәра ԥынгылаӡам. Убас Марина Делԥҳа иреиҳаӡоу аҵара аекономикатә факультет далгахьеит. Лзанааҭ алагьы акыр шықәса аус лухьеит, аха ааигәа илыӡбеит еснагь гәҭакыс илымаз анагӡара, акерамика аус адулашьа лҵеит. Уажәазы аԥшьбатәи акурс аҿы дтәоуп, сынтәа лҵара далгоит. Рҵаҩыс длымоуп Лиалиа Хәырхәмал-ԥҳа. Астудентка лусумҭақәа акырынтә аицлабрақәа ирыладырхәхьеит, аԥхьахәқәагьы ргахьеит. Керамика, мне, например, она позволяет выразить то, что у меня все работы такие вот, в них есть что-то личное, борьба с обстоятельствами, сплетницы. То есть эта работа, она навеяна общением с моей соседкой. То есть сначала это должны были быть просто кумушки, но потом я вот просто вышла, думаю, сплетницы. То есть это даёт выход каким-то моим внутренним вот ощущениям, керамика. Наверное, в живописи то же самое, но мне керамика ближе. Я любила лепить из пластилина, из папье-маше, поэтому глина, она как-то мне ближе. Вот это вот. Ари аҵараиурҭа напхгара рзырухьеит еицырдыруа асахьаҭыхыҩцәа Сергеи Габелиа, Виссарион Ҷыҷ, Витали Лакрба. Амиран Адлеиба аԥшьбатәи напхгаҩуп. Абар 10 шықәса ҵуеит иара еиҳабыс дамоуижьҭеи. Иажәақәа рыла, напхгаҩык иаҳасабала илшаз маҷӡам, аха иҟаиҵаша еиҳа ирацәоуп. 25-ҩык ыҟан са санааиуаз астудентцәа, 100-ҩык инацуп. Арҵаҩцәа бзиақәа, иҵегь ара ус зымуа ауп, хьаас исымоуп, урҭгьы иадҳаԥхьалаз ыҟоуп. Аремонт ҟарҵоуп. Аусловиақәа, аҭагылазаашьа еиӷьуп. Уи анаҩсан, аргама ду, ҳара ҳашьҭахь ҳзықәгәыӷша абри иоуп ҳәа ззаҳҳәаша абиԥара 15-ҩык рҟынӡа збоуп. Уи маҷуп ҳәа, уи уҟәнушьартә иҟаӡам. Уи уақәгәыӷыртә иҟоуп. Уи шҳазхаӡом, аха изхысҳәаауа, акультура шьҭа ҳамхыкәан, анхаҩы иашҭа ԥшӡа, уи культураӡами? Иаарыхра шеиҿикаауа, иуаҩра, егьи зҳәаз еиԥш, убри иахьаҭахым ҳәа акрыҟоума акультура? Ҳахӡыӡааны, ҳаибамжьакәаны, убра ҳаатызароуп уамакала, убас сгәы иаанагоит. Абри ҳалшеит, абри ҳалымшаӡеит. Араҟагьы ҳалымшаз шьарда ирацәаӡоуп, хьаас иҳамоуп. Иахьагьы уахагьы хәыцырҭас иҳамоуп. Аха хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла, иахьа маҷк абра қьырмытк алаҳҵар, уаҵәы даҽакы, уаҵәы, нас аҭӡы ҟалоуп. Рыцҳара дуны иҳамоуп, иҳәоит Амиран Адлеиба, иахьазы аҵараиурҭа агалереиа ахьамам. 50 шықәса раахыс асахьаҭыхыҩцәа раԥҵамҭақәа Чачба иусумҭақәа раԥхьа иргыланы астудентцәа ирбартә еиԥш алшара ыҟам. Алекциақәа ирыԥхьаны, анаҩс амузеиқәа рахь иганы апрактикатә усурақәа мҩаԥганы астудентцәа рзы аиҿырԥшратә процесс цозароуп. Уи ахьыҟам рҿиара дук зыҟалаӡом, иҳәоит Амиран Адлеиба. Рим зымбац сара, Микеланџьело иусумҭақәа зымбац, Сикстинская капелла ҳәа иҟоу, зымбац, собор Святого Петра в Риме зымбац, Марк Аврелий иҽы ахьықәгылоу абри дзымбац ауаҩы, убри акы ибеит ҳәа уҳәар ҟало? Рыцҳара дуӡӡоуп. Микеланџьело нцәахәыс дызмоу ҳрацәаҩыми, адунеи зегьы-зегьы, уи думбар, Роден думбар, Роден нцәахәыс дсымоуп, сара Микеланџьело иаамышьҭахь Роден иласҵәо аӡәгьы даҟаӡам. Имузеи сымбар, Бурдель имузеи сымбар, избеи? Абас ҳажәуеит, агьымбаӡакәа. Рыцҳара дуӡами уи? Уи сара агьоурым, егьырҭ ахәыҷқәа ирымбар, идухома, издухаӡом. Убри аенергиа, убратәи адура, адунеи аҿы иҟоу адура аӷәӷәақәа, агигантцәа, агеницәа идырҿиаз анырбалак, убри аенергиа ршьахьы ииасуеит. Уи усоуп ишыҟоу. Иаҳҳәап, аҩымҭа ду Шекспир уимыԥхьар, уеизгьы-уеизгьы баҩхатәра, баҩхатәра уҳәеит, аха уинтеллектуалтә прозаикны узыҟалома? Шәҟәыҩҩы дуны узыҟалома, адунеи уазнахома? Толстои уимыԥхьар, ушԥаҟало? Оригиналқәа рубароуп, оригинал амч амоуп, ахатәы енергиа амоуп. Уи анизло иара аҟыԥыҳәа дакуеит, ирбароуп, ахәыҷқәа дәықәҵалатәуп. Убри аҩыза аидеологиа иара аполитикаҿы, адипломатиаҿы, адоуҳатә ԥсҭазаараҿы убри аразведчикцәа реиԥш идәықәҵалатәуп, адунеи иалаԥсатәуп абас ахьеиԥш. Иара уа иҟоугьы, иаҳҳәап, адунеи аҿы иҟоугьы, акы ааргароуп ибзиоу абрахь. Абри аҩыза информациатә еимадара ыҟазароуп адунеи аҿы акәымзар, ари адвижение ахьыҟам, аӡы мԥсуеи, аӡы аԥсгарҭак амамзар, иҳәынҵәамхо, ҳәынҵәаршьшьырамхо, убри ҟамларц азыҳәа, лаиабо хы иаԥсоуп ҳәа аӡәык ахәыҷқәа акы рбароуп, игатәуп, иаагатәуп, уи рҭаацәагьы ацхраароуп, аҳәынҭқаргьы дацхраароуп, абас процесск цозароуп. Убысҟан уажәтәи амш каххаа ихазынаха иҟалоит. Ажәакала, Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭа акыр шықәса реиԥш иахьагьы Аԥсны аҵара-дырратә системаҿы аҭыԥ ҷыда ааннакылоит. Иара есышықәса иалгоит аҟазара злоу аҿар, аха иааидкылан иаҳҳәозар, ҳәарада, аҳәынҭқарра аҟынтәи еснагь ахаҵгылара аҭахуп, избанзар, абаҩхатәра амаҵ утәуп, убри аныҟамла, уаҵәтәи аԥеиԥш зыҟалаӡом.